Ni sa bula vinaka na turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, vaka kina ki vei kemuni na isolisoli o ni dau vakamuria tu vakamalua na drau ni pepa oqo ena ivolamata na Tumudu Music and Media Production. Taumada au na gadreva meu na vakamacalataki au mada vakalekaleka. Na yacaqu o Bale Koroi, au cavutu mai na yavusa Qalitu, mai na koro ko Mavana, mai na tikina ko Mualevu, yanuyanu ko Vanuabalavu, mai na yasana vakaturaga ko Lau. Na inaki ni noqu mai kaburaka tiko na iyaloyalo oqo e baleta tiko e dua na sere. Na sere me baleta na veiyatu yanuyanu kei Vanuabalavu. Ka o ni na rogoca tiko ena loma ni dua na gauna mai oqo ena tavoci tiko kina. Au na talanoa mada vakalekaleka me baleta na kena biu vata na sere oqo. Na sere oqo e a vola e dua na turaga qasenivuli vakacegu ko Master Esira Waqabaca, ka cavutu mai ena yavusa Matanicagi, mai na koro ko Cikobia, yanuyanu ko Cikobia, tikina ko Mualevu, mai na yasana vakaturaga ko Lau. E vica tale ga na turaga o ni vosota au na sega ni cavuta, era vakaitavi ena kena biu vata na sere oqo. Biu vata na kena ilagalaga, kena buli vakamatau me ganita na tuvaki ni yanuyanu ko Vanuabalavu. Ka ratou a katona ena 1988, e dua na matasere rogo ena gauna oya, na Mudre ni Cagi ni Delai Yatova, mai na yanuyanu ko Yavea. Ena yabaki sa oti, ena vula ko Epereli, au a qiri kina vei Master Seko Naiyacolati, na nodratou iliuliu na matasere rogo na Voqa kei Waitadralagi. Kau kerea vua na sere se rawa niu na mai vakabulabulataka tale. Sa mani vakadonuya, sa mani au mai vakabulabulataka tale na qaqana, lako vata tale ga kei na kena ivakatagi, ka me donumaka toka na gauna oqo. E tolu na qaqana au mai vakadewataka tale na vosa vakatoga, ka lagati tale ga ena vosa vakatoga. Sa i koya oqo na qaqa ni sere, na sere me baleta na veiyatu yanuyanu kei Vanuabalavu. E 14 kece tiko na qaqana, ka wili kina na qaqana e mai vakadewataki ena vosa vakatoga, ka lagati tale ga ena vosa vakatoga. Veiyanuyanu vualiku kei Lau. Ciri koto kina noqu yatu yanuyanu. Vanuabalavu e votu mamaca, au sureti iko mo mai sarava. Ni curu na waqa mai Qilaqila, koro ni vagalala au soko ravita. Votu ko Yavea, tokalau cevaceva. Vanua domoni mo ni mai taleva. Ki tai kadua na koro ko Mavana, yavusa Qalitu eratou mai tawana. A kedra idivi a veivale vinaka, kei na domo maleka a rosi ni Mavana. Ni ko taubale se ko vodo waqa, koro ko Mualevu ko na laki sotava. Koro turaga mai na dua na tikina, au sa loloma yani dina ki Nasima. Dou sa bula a wekaqu mai Salia. Isa Tui Boi, mo ni vosoti au. Au via taleva na veiyanuyanu, kei na veikoro, kei na kena veidelaniyavu. Bula levu kana kei na yavusaqa. A cava meu kaya e sega bau sara. Na loma ni koro e savasava vuka, e kemudrau idivi ena veiveigauna. Na qaqana tarava oqo, au na wilika yani na qaqana vakaviti e liu, sa na qai au na qai wilika na kena vakadewa vakatoga, ka lagati tale tiko ga ena vosa vakatoga. Niu vakamuria sobu tu na ceva. Vica na veikoro lelevu era semasema. Sawana, Lomaloma vata kei Naqara. Isa ko Kavula eratou wili vata. Na qaqana vakatoga: Teu fakatotolo ki Hahake, kolo lalahi oku nau hokohoko. Sawana, Lomaloma mo Naqara. Isa Kavula oku nau kau ki ai hiva, koto mei mui ki mua. Toba ko Lomaloma e rogo kakilai, seretaki voli veigauna muri mai. Isa ciko bia ko ciri yawa sara, ko Delaiatova e votu mamaca. O rau na laini ni qaqana oqo au qai mai veisautaka tale vakatoga. Isa ciko bia, oku mamao atu, ko Delaiatova oku asi mei mui. Ko Vanua Nawa mai na dua na vanua. Lei na malata na koro bulabula. Meu sa biuti kemudrau tale no, koro ko Narucivo e sa i au oqo. Kemunu idivi ni lutu na buto. Ka uta vakayawa noqu gagano lo. Dakui Lomaloma dou sa bula no, ni lekaleka wale a qou mai siko qo. Tui Muamua ena ra ni yanuyanu. Ko lewa na siga ni dromu e matamu. Meu sa na toso cake sara mada, sa voqa mai a rosi ni malaka. Yavusa waitui dou sa bula. Vosoti au kina tui daku ni vanua. Ni veisiko oqo e lekaleka wale ga, ni sa lomaqu dina meu mai serelaka. Rua na tikina e rau wili vata. Isa ko Lomaloma e koto ki na ceva. Ki na Vualiku oqo ko Mualevu. Isa Vanua Balavu meu sa na suka lesu. Ko via butuka se ko via raica. Au sureti iko me daru gadi kina. Vanua Balavu, balavu ka dina. Au na bole mate tiko ga kina. Na qaqana oqo au qai mai vakadewataka tale na vosa vakatoga, ka lagati tale tu ga ena vosa vakatoga. Kapau ke fie tu upe o mamata, oku o fakaafeʻi koe ke ta e vaki ai. Vanua Balavu ko e motu lahi moʻoni, teu mate ki ai, teu mate ki ai, teu mate ki ai. Oya na qaqa ni sere me baleta na veiyatu yanuyanu kei Vanua Balavu. Ena ika23 ni siga ni vula ko Noveba ena 2022, keitou a biuta vata e dua na ilawalawa ni veitaba me na lai qaravi sara na veitaba oqo ki na veiyatu yanuyanu kei Vanua Balavu. Ka keitou biubiu yani vakaveitamani e Brisbane, Australia. O yau vata kei rau na luvequ, o Tumudu vata kei Kesa. Keitou yaco yani i Nadi. Keitou sa lai veitomani tale kei na ilakolako oqo vata kei Master Seko Naiyacolati, na iliuliu ni voqa kei Waitadralagi, vata kei Fane Koroi. Ni keitou sa yaco yani e Suva, keitou sa lai veitomani tale na ilakolako kei Manu Railoa, e dua na turaga kilai levu ena buturara ni vakatagi ena noda vanua, vaka kina na veiyasai vuravura. O Pauliasi Susutani, e dua na turaga rogo levu ena buturara ni lagasere se daunivucu ena noda vanua, vakatale kina ena veiyasai vuravura, kei Manueli Osborne. Ka matalia na ilakolako oqo na neitou taleva yani na veiyatuyanuyanu, na veikorokoro, na veidelaniyavu ena kena lai qaravi ka vakayacori na cakacaka oqo vakaveitaba. Au na via tara gauna yai meu vakabula mada yani ki na veitatou vanua lomani ko Vanuabalavu. Sa malo vakalevu o bula vei kemunu a masi, masi tabu ni veidelaniyavu mai Vanuabalavu. Kemunu a marama, kemunu a gone, vaka kina kemunu a cauravou kei na gone yalewa. Au vakamalo yani vakalevu ena kena yalo ni o na mai dolavi tu a katuba vei keitou ena ilakolako na yabaki sa oti me keitou laki butuka, keitou lai taleva ka keitou veitaba mai ena loma ni veitatou vanua lomani. Kau sa vakavinavinaka, kau vakamalo tu yani kina ena nomunu yalovinaka kei na nomunu tokona tiko a cakacaka ni taledi vakadaulagasere vei ira luvei Vanuabalavu ena gauna yai vata kei ira luvei Vanuabalavu ka ra sa muri tiko mai. I would like to take this time to thank families and friends here in Brisbane and Gold Coast for your support for the project that we have accomplished, I'd say. I would like to extend also my acknowledgement to the families in Tonga who also took part in this journey. My yaca, or my namesake, Bale, and also Elizabeth Koroi and the family. William Tovehi in Sawana, Lomaloma, Vanuabalavu, malo e lelei, malo aupito. Thank you so much. Thank you everyone for your support. Without your support, we won't be able to accomplish this project. But I want to thank you all from the bottom of my heart. Vinaka vakalevu.